Give a damn about a hater when I feel like it. Not today. Hola a tots i a totes, som Leo, Marcos i Pau i us anem a presentar la natura en llengua de signes. Comencem. 1. Desastres naturals. Tornat i tromba marina. Terratrèmol. Tsunami. Meteorit. 2. Animals. Tigre i xirafa. Papallona i drac. Polp i tauró. 3. Plantes. Taronxer i pi. Limoner i roure. Planta carnívora i ortiga. Gràcies per respectar el silenci. Esteu cultivant la pau. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like